Thüva tü veve, hio hi All India Radio Kohima. Pütü ba dade minute dade süna, Chakhesami zü gheko südü daze. Chive kholu po thüzü ko posüdo. Thana thüzü tsüleko, Lok Sabha lü Criminal Procedure Identification Bill 2022 pass tise. AFSPA zo ko pü thi mu tsapie küsü zo tsüna state lü uzo khu tsova kütosü utü jide küve Chief Minister Neiphiu posülici. S Phangnon Konyak, Rajya Sabha MP, thi küto asi küta posü thüzüko küsa sote po posüdo. Ndo Lok Sabha lü Criminal Procedure Identification Bill 2022 pass thisülici. Bill sülü küzo küthimi shemü kaise thünyeko küga mu record ko pü khamato. Sülü umo mütü pe kütoko, ubecinye mu uphihe, sanü, süsa, umakhekhe, iris mu retina scan thi mu physical, biological samples pü küto posü. Süsa she legislation lü National Crime Records Bureau of India po pe küyiko küngu pü khama mu süko pü posü po küye süsa küti müsava do. Bill sülü police moshe prison officer po küzo küthimi tü küto posü. Nagaland sorkari ndo Rhododendron Hall Chümoukedima lü tribal Hoho mu Kotho kekre zü kühüsü. DIPR report lü Chief Minister Neiphiu Rio e stakeholder ko uzo küsü mhato Armed Forces Special Power Act, AFSPA hi khava no po küsü India sorkari she küta posü de. Ko pü thi ghaji pie küsü zo tsüna khatsova kütosü utü jide küve posü. Sülü kopo state lü dibi thuzo mu azapu mhathi dosü lü münusü. Mu ukeghe po süla mu kütona sorkari zü külü kheno posülici. Süsa Chief Minister e Nagami nye mpe küto hi mütü na zo tsüna Nagami ko küzü lü püthi mu utho uzo zü lü da hino posü. Rio posa küsü va pülü SIT report pü khasü de case file thi küta sa pü müthi müshesü do. Mu Center SIT mütho küsü uko report pü khasü ma küta posülici. UDA Chairman TR Zeliang she AFSPA zo thithi ko pülü thi mütsa küsü hi hola tsava küto mhakho püzü pü pode. Müthi sada satha sa kümüza police ko lübi mhathi kühona küzü uzo müsü mhathi mu külü khemo küsü posü. Sülü Eastern Naga Students Federation ye Oting lü dokhi küva ko zolü thu zolü mhathi süno posü mu Nagaland sorkari po center che posü mosü mu süsai utülü mhathi sü kümüce armed thüpa hi ko zü külü khe ko ho posülici. S Phangnon Konyak ndo Parliament Rajya Sabha maphi thi küta posü. Phangnon hi Nagaland lü BJP candidate thi ukümütsu di state lü thunomi Rajya Sabha maphi küghatho thilici. Küya küsü Parliament lü asüti tsütülü Nagaland Deputy Chief Minister müthütsü BJP kuta Y Patton, Minister Jacob Zhimomi mu advisor Mhonlimo Kikon uko we. Sülü Patton e Phangnon Rajya Sabha MP thiküi thüzü küthi künü posü. Jacob Zhimomi mu Mhonlimo Kikon ni she Phangnon MP thiki mu Nagaland lü BJP MP küghatho thisa küi künü posü. Süsa BJP National General Secretary Arun Singh mu Nagaland Lok Sabha MP Tokheho Yepthomi uni Parliament Central Hall lü künü posülici. Naga People's Front, NPF e Nagaland sorkari po Nagaland In-Service Doctors Association, NIDA mhatho lü küthi kinimi po kümüzhe ta mükütana umhatho tüche thi müko süno posülici. NPF President Dr. Shürhozelie Liezietsu e NIDA mhatho satha sü state sorkari po umüzhi lü phathi süno posü. Liezietsu posa küsü kothoe tsü khizo kyo tütha nha südü mass casual leave bada kütolü sorkari chetso tüsoso kyo zü küna mpe küvie zoda züna ukona mhalü kütho thi züsa sorkari dübüna utüce mhathi hoda sü kütsosü. Süsa she sorkari chetso uke kopu ba kütasa doctor ko utso she de münu küküshe küto kümüri posü. Dimapur mu Chümoukedima Team Revenue ika crore 42 khuki State Level Special Revenue Team of Power Department posülici. State Team Leader mu Joint Secretary Power Sera S Jamir Dimapur mu Chümoukedima Division nilü ika tüche 2021-22 tülü kaza 50 le khuki posü. Dimapur lü ika tüche 2021-22 State Level Team kuhulü mekukühi service sector thi kübana pü küsümi mütü tsümvie sü mo küsü posü. Süsa she khazunu khumoko kü zü department e tüsozo vo küto kalü meto supply sümvie küsü do. So prepaid metering lü state team leader e ukire nekoho posü mu revenue khumoko kü division künalü power supply vie küta küto vie küküta Dimapur mu Chümoukedima Executive Engineers ni posü lüji. Nyetsü All India Radio Kohima Station lü thüzüko gani ba mu thüzüko News on Air app mu YouTube channel AIR News Kohima lü gani lai ve. All Students Conference, AKMA, state sorkari po tsü doce Nagaland Legislative Assembly ku thükhalü Indo-Naga political thünio lü Minister Temjen Imna Along zü potso po mütsü süno posü lüji. Kothoe Nagami müzhi mülo züna stakeholder mütüpo India sorkari mu state sorkari zü kügha thino posü. Sülü AKMA sorkari po Union Home Minister Constitution zo po küsü mu Minister House lü Nagami khüha na po küsü utso po mütsü süno posü. Udolü küzüvie mu pu thikü lü lübi müthi kotho thikü he küvie zozü Information mu Public Relation süsa Village Guards Advisor SK Shu Yingkiu pu hio khizo künanha Kiusam Town Public Ground lü Tikhir Tribe thikakü tüsozo lü posü. Advisor e sünha tüsü kütana Chief Minister Neiphiu vo mo kütalü püsü khithi special guest thi pütü kütso Tikhir Tribe thikakü to tso küta mu Shamator District thiküsü pode. Tribe küna Tikhir mu Yimkhiung dolü külüxe mu zükho thiküsü lü tüce he dasa thümako kümünio thiki posü lüji. Sülü thümako po zanu tribe ko zü küzüvie mu puthi kümüong veno ulüba münisü. Information mu Broadcasting Minister Anurag Thakur ndo New Delhi lü Broadcast Seva Portal sidüsü portal sülü permission, registration mu license ko stakeholder ko po thi küve thido. Sütülü Thakur potsü sorkare kümüdu no pü phathi mütsü mu phi küve thi phathi küdem vesü küdo posü. Nagaland lü ndo mi 183 küvolü COVID-19 küthi püitü kümü posü. Süsa küthi mi sü sükhokü lü sükhokü mütü küsa 324 mu tsü mi kiri thi küba posü lüji. Thüzüko tsode.